Толық турада бұқса үстеріні сываплы іштеші қалықра. Чываш ене тыван ашы амыш күтізір юлны иге бин шуры ұтлара хача бұрынат. Халлиге республикари пиндешечіре яқын шемгере ұсырава иліне ажазе мүзеші. Хүдезір юлны ажазене шемге ұшыне барнелеген, шербе хулынже ирдеген ядарлы форума бұғынжеш. Инже енеш нарваш ялинже Михаил Сенче минже тогоража. Зенден сакрыжы усрава илнизем. Шемге ошши конкурза Михаил Сем теплен хадерленине балардашы. Кашни кунах ебер репетиции дурамар, юрларамар, ташлама, пускану земду ма врендемар. Шавдери юра маре врендемар, аджазым юрлама, дашлама ман пиди шавдери оста, аслизем. Музыкальный школу на жюрешиде, булыш сабыраши хамыра. Чем евал витха телей, чем ере телей бузасын, юраду бузасын, перебурн мажав ерешем мал. Михайлов Сенче менже онлану, хизе, пір-бірне пұлжасы хужаланады. Телейлі шемге пұрызеде пірле бұнышлады. Куб Аллах, хын видимлігібе тұхышлық не барады. Ну и первое место. Семья Михайловых, Владимир Петрович и Светлана Николаевна. Яйцековский район. Ұлдын алызем номинацире елжік районжи Портновсен шемгі баларжы. Візем пұсмада дегізінжен мендербе біргенжік шылені. Кажал бірін шемгі водыр жылдулдар ад августу екінші. Андрей бірін бабірле бұрынны бұшланы. Бұн белік шылшы тренді. Е бірінде тұслы. Мирлі бұрын атпор. Бірін шемгері вежаджа Андрей чекішіне. Хамыра мен астыма сранах е бір алы үшпе, бақча жемішпе, дата спортпа, культура ба тұслы. Ядарлан сәжа конкурзай бір қадырлен мен балақ. Мүшіндезесін бірін алыш бол, күлленге үш. Ялхирары мен күшек деп өлінде баян хигуна. Өліхе асанне зен, күгама зен. Елыне манасмар дезе бір шывы үшіне біген демір. Чынақта, шывы үшіне шемгі бек бігенне Бортновсем. Кыжалғына шкул бұдерне Андрей шелеме бүді ұрадай. Бұл баллы модельгер боласшын. Халі шывы жәбірінесшін. Бұс бұқмауыл чуваш енірі асты шкулдақ балардад. Қамы чуваша қобарса, күлтүріне қобарса қуарас шуғаш байылашын. Аджазем ұсырава иліне шемгезен форумы күжал шитшіміш қудер дейді. Үтті шол кезен бігек шемгезем ғында ешлін бұштарын жүш. Шемгері еуірлік сіне пірлезуці әуріш өзем. Шырбүғыл инжен республикаларым вәлі Алексей Зотиков, Вадим Владимиров.